Tere tulemast kuulama, vaatama petrolheads.ee podcasti. Täna on meil külas Viljar Mäesepp, üks siis Racetune ettevõtte omanikest. Ja täna saate kohe teada, kuidas on võimalik õppida heaks seadistajaks. Jääge lainele! No tere, Viljar! Tervist! Sinu nimi vist või sina väga palju tutvustamist ei vaja, et ma eeldan või mulle tundub, et sa oled ikkagi üsna tuntud mees tegelikult autoskeene maailmas. Et täna sa oled Racetune'i ettevõtte omanik? Üks nendest. Üks nendest, aga tegelete siin ühesõnaga autode tuunimisega siis nii-öelda? Jah, Racetune on nüüdseks juba siis päris 1,5 aastat vist ei ole vana veel, aga idee on nagu juba aastaid vana ja kuna peale VKM Motorsi müüki 2020 aasta veebruaris, siis oli mul 2 aastat selline konkurentsikeeld, ma ei tohtinud samasugust ettevõtet teha ja ma võtsin seda tõsiselt, seda keeldu ja olin kuulekas ja ei teinud ka, aga 3 aastat hiljem siis, peaaegu 3 aastat hiljem siis tekkis tunne, et nüüd võiks jälle midagi teha, sest juba igav oli. Kas sinuga on ka samamoodi, et mitte kliendid ei tule ettevõttesse, vaid kliendid tulevad nagu Viljari juurde? Et nad teavad, noh? Jaa, see on paratamatus, sellepärast, et minu brändi taga, eks on alati mu nimi ka olnud, et see on nagu selline paratamatus ja inimesed ei usalda ettevõtet, inimesed usaldavad, eks ju, teisi inimesi ja alati firma saab tuksi keerata ka teine inimene, mitte firma bränd, eks ju, ja sellepärast on väga oluline, et selle brändi taga on sul sellised inimesed, keda sa usaldad ühesõnaga, Ja sinu jaoks on ikkagi sellise tuuninguga tegelemine ju aastakümnete pikkune protsess lausa. Jah, mõnekümne isegi. Aga kas sul tuli nagu ennem see tuuningupisik või ennem tuli siis nagu autospordipisik või tehnika nagu huvi, et selles mõttes, et nagu ostsid midagi ja sõitsid või enne kohe lõid käed külge, hakkasid tuunima ja siis läksid alles nii-öelda sõitma? Ma praegu läksin ajast tagasi, kerisin peas hästi kiiresti selle küsimuse juures ja ma jõudsin tagasi aastasse 90. 90? Ja siis ma olin 10-aastane poiss. Janne just sündis. Ja... Mis sa sündisid ka siis? No ma oleks hea meelega sündinud ka 2000-tel, eks ju, tänaseks hetkeks, aga ma sündisin siis 10-aastasena, ma mäletan, ma sain oma esimese Delta ja see mul isa rääkis tollel ajal, vaata, kui sa selle mootori ikka väga hästi sisse sõidad, siis see kestab nagu sinu elu ja ära. Ja siis ma ei tohtinud temaga sõita ennem, kui ma 11-aastaseks saan. Ma ei tea, mis põhjusel tollel ajal see nii oli, aga ma siis panin ta lihtsalt kuuris käima ja ootasin, et see mootor soeneks ja siis jahtuks ja niimoodi ma pidin siis selle protsessi tegema aasta otsa ja ma tõesti sain hea mootori ja tollest hetkest mul see pisik nagu kasvas ja peale seda need Minskid ja Jaavad ja need sõpradega ringi sõitmised ja ma mäletan Java küünla sulatasin ära niimoodi, et ma keerasin siis natukene süüdet liiga varaseks ja panin vale kütust. Tollel ajal mul polnud aimugi, mis pärast see juhtus, eks ju, aga tollel hetkel see hakkas ja see võis siis olla 94-5 aastal, kui ma olin 14-15 aastane, nii et saate isegi aru, see on päris pikk ajalugu. Et tegelikult see seadistamine hakkas ennem kui see võidusõit. Ja ma tahtsingi teada, et kas Viljar on kunagi karbussi seadistanud? Jah, ma olen karburaatorit isegi näpinud, aga seda sinnamaani, kuni ma peale kooli praktikal olin sellise mehe juures nagu Hannes Krikk ja Epodroomi taga oli selline legendaarne mees, kes kõik karburaatorid ära reguleeris ja mul oli rõõm ja au tema juures olla praktikal mingisugune äkki 5 aastat. Ja ta väidetavalt siis tervitusid, kui ta peaks vaatama teie saadet, siis on mind meenutanud tollest ajast noore poisina, siis ma olin 18-aastane juba ja ma sain need karburaatorid pesta ja neid CO-si reguleerida ja siis seal hipodroomi taga sai neid testida, et see oli minu viimane karburaator. Edasi ma läksin juba K-jetroonikud ja igasugused moodsamad asjad, et kahjuks karburaatorit ma täna ei tunne. Kus sinu autoajalugu ikkagi siis nagu algas? Ma mäletan seda, et
18-aastaselt, kui ma Tallinnasse kooli tulin, siis ma olin peast veel mootorrattur, sest mul oli mootorratas, Jaavaga tulin linna ja siis õige pea sain siis aru, et tead, talv tuleb, mis ma teen sellega siin nagu ja sul Mustamäel, kus sa paned selle Jaava nagu. Ja ma pidin ta kahjuks ära müüma ja ostsin endale siis vist äkki Ford Sierra 6 aegas ja ma sellel ajal, kui kellel ei olnud Ford Sierrat, nagu see oli ikka kehva mees, siis ma mõnda aega sõitsin sellega, siis juba tuli äkki BMW E30, kujutad ette, tal oli tollel ajal juba poritiivad roostes, nii et ma just tahtsin öelda, see oli siis veel, ei olnud nagu väga vana. Siis ta oli väga uus auto veel, jah, aga poritiib juba taga roostetes, ma sain selle korda teha, müüsin selle sugulasele maha, siis tuli juba Nätsust ja millest? ja mis iganes seal tollel, ei, ma ikka täitsa, kuna ma koolis sain praktikat teha seal, siis ma sain teda ikka keevitada, nii et silmad olid paistes, aga siis tuli juba mis siis veel oli, Nissan Primeraid paar tükki, isegi GT versioon, sellest hakkas mul see kiirendushuvi, eks ju, pihta, käisin juba Pärnus sõpradega seal Vana-Pärnus tee peal kihutamas, pandi tee kinni, et ühesõnaga see oli kõik ennem 2000, see ei olnud isegi uuel sajandil ja siis ma muidugi ostsin juba Ford Escorti mingi popi ja sellega sai natuke pikemalt sõid. Ühesõnaga see auto ajalugu hakkas mul juba sellest ajast, kui ma täiskasvanuks sain, nii et mul ei olnud alguses mingit valikut, et põhimõtteliselt lihtsalt kohustusest natuke nagu kohustusest ja siis keerasingi oma motohuvi, keerasin siis autohuviks ümber ja kahjuks mootorrattad on jäänud sellesse aega, nii et ma ei ole uut osta. Aga väga paljudel, kellega me oleme vestelnud, siis on nagu alanud see tegelikult sealt kuskilt. Nendel aegadel. Alaealisena sa vanasti ei saanud sõita ja muu asja, kui mopeedid, deltad ja mootorrattaloa said legaalselt teha juba ju 16-aastaselt on ju tollel ajal, siis ei olnud mopeedilube, siis mopeediga pandi juba 10-selt ringi, nii et kedagi ei huvitanud. No tõele auandes on sinu ja minu ajalugu ka samamoodi tegelikult kaherattaliste pealt algusest. No võt. Ikkagi on kaherattalised läbi. Sa alustad ju sellest, millele on sul ligipääs ja mida sa suudad, eks ju, osta või millega sul lubatakse sõita. Aga põhimõtteliselt tehnika, jah, 10-aastases saadik. 10-aastaselt ma mäletan seda nii täpselt, et ma ei tohtinud kuuris seda välja ajada ennem kui 11 saan. Ja ma siis lugesid päevi seal, ja lugesin päevi, jah. Oota, kas juhend oli kaasa antud isa poolt, et sa pead käima panema ja, ikkagi? Ja kuna tema palju oli Eestist ära, siis ma isegi ei kuritarvitanud ja paningi seda käima ja kinni ja iga kord öeldi, et tee näpud tatiseks ja katsu, kui tatt keema ei lähe, siis on veel hästi ja jätad alati seisma ja jahuta maha ja pane käima ja selle mopeediga sai ikka kaua sõidetud. Nii kohusetundlik. Aga Tallinnasse tulid sa siis autoremondi luksepaks õppima? Ei, autoelektrikuks. Ma õppisin autoelektrik-diagnostikuks, tegelikult tollel ajal oli see muidugi selline tase, mida täna sellega pole midagi peale hakata. Aga miks üldse motomees läks autoelektrit õppima? Kuidas see nagu nii süke... Et maamõõtjaks ei läinud ju. No jah, ma ei tea, mis siis valikud üldse olid nagu. Tegelikult oli väga vähe valida, aga peale seda tollel ajal ma isegi ei mäleta, mis kooli ma astusin, aga lõpetasin äkki tööstushariduskeskuse. Ja siis ma peale seda kooli kandideerisin tehnika kõrgkooli, sain ilusti sisse sinna ja helistati muidugi mulle nii toredasti augusti viimasel nädalal, et järgmine nädal hakkab kool. Ja siis, aga tolleks hetkeks ma olin juba nii tubli, et olin endal juba kodu soetanud ja töökoht oli mul juba faktautosse välja kaubeldud ja siis ma mõtlesin, kas seda jama on otsast peale vaja alustada. Aga elu on nii pullid keerkeegud teinud, et täna hetkel kogu mu meeskond ja kogu mu sõpruskond koosnebki kõik, kes seal kooli on lõpetanud. Ja kõik mu alluvad on peaaegu algussaadik, kui mu ärikarjääri algussaadik olnud koosnenud nendest inimest, kes on selle kooli lõpetanud, aga mina ainukesena ei käinud seal nagu, et... Sa võib-olla nagu otsid seda andestust. Ei, tark mees on see, kes leiab endast targemad inimesed enda ümber, mitte ei õpi kõike ise selgeks nagu. Ja mina siis keskendusin oma auto võidusõidule ja ütleme siis õppisin siis seda auto seadistamist. Ja. Millal sa siis võidusõitmiseni jõudsid? 2001 või midagi oli Lasnamäe kanalis esimene võidusõit äkki
kus ma juba sõitsin või 2021, no ühesõnaga, vaata seda on nii raske meenutada. sa olid ostnud mingi tänavaauto, mis oli lihtsalt natuke kärtsum ja läksid, panid selle proovile või milline kohe võtsid nagu milline mõttega? neist, mis enne ette lugesid, see BMW Sierra? No nagu ma ennem ütlesin, et selle Primeraga alustasin nagu hobi korras sõpradega kihutamist, on ja siis sai maitse suhu, siis ma läksin, ostsin endale Nissan 200 SX S13, see oli teine Eestis, rohkem ei olnud, igas bensujaamas, kus peatusid, tahtis mõni vene mees selle ära osta. Ja see oli, maksis 80 000 Eesti krooni mingi suurusjärk ja ostsin selle auto endale ja sõitsin sellega Tapa lõppkiirusvõistlusel. Ja see, ma arvan, et see jäigi selle auto viimaseks võistluseks või ainukeseks, sest et see ostetigi mul vägisi käest ära see auto. Jäi Eestisse mõneks ajaks ja siis ma sain endale osta härra Riisalu oli vist või oli, mäletagi, mis ta nimi oli, Fakta autosse tõi müügiks S14 Nissan 200 ja ostsin selle auto ja selle auto ma siis tuunisin vähe käredamaks jälle omal käel, tollel hetkel whiteband lambda sensoreid ei olnud midagi, ei olnud interneti, ei olnud kus midagi vaadata, lõpuks leidsin mingisugused skeemid, asjad ja tegin ise seal lambda kella valmis, kas lahja või rikas segu ja taha sai nitropalloon pandud, mis sai tehtud siis Aqualangi balloonist, kuskilt ei olnud tellida. Ja ise kus sa täitsid sükest ballooni? Kus ma sain, täitsin. See tollel ajal täitis iga ettevõte ja minu meelest oli isegi see, mis see Ameerika autodega tegeles seal tollel ajal, kes see ainukesena täitis, kus Kuriks töötas, mul ei tulegi nüüd meelde, vaata. Top äkki või? Top parts või midagi, jah. Tollel ajal täideti mul seda ballooni seal väga ilusti, siis ma käisin Helme Messerist täitmas seda ballooni ja mingi hetk loomulikult juba keelduti, et noh, see ei olnud mingit safety klappe ega mitte midagi, keegi ei teadnud, palju ta tegelikult kaaluski. Ja siis... Sellega käisid siis võistlemas, nii et tehniline vaatas ka, et äge ilus balloon, siis ma olin ta värvinud ju siniseks. Kes see näinud oli? Keegi polnud originaalballooni näinudki. Et siis, kuna tollel hetkel, ma mäletan, Lasnamäe kanalis oli esimene siis ametlik kiirendusvõitlus, kus ma osalesin, öeldi, et mul on turbo ja nitro mõlemad külles, siis tähendab seda, et ma olen outlaw auto. Ja siis ma sõitsin Kuriksiga võidu, et noh, tollel ajal olid huvitavad reeglid, aga noh, selle andis nagu seda hindu ja noh, tegeleda ja areneda ja sest, et noh, uus ja huvitav oli tegelikult kõigi. On sul meeles, mis aega selline auto võis sõita? Jaa, 12.8 oli parim. See oli ropult kiire auto. See oli ropult kiire auto ja ma räägin sulle, mismoodi oli tehtud selle auto võimsus oli. Nii et tollel ajal internetist ei saanud interkuulerit tellida, siis ma võtsin Scania, Romula Scania interkuuler, lõikasin pooleks ja Nissan Patrolli karjaraua või siis need kängururaua torudest sai siis keevitatud õhuvõtt ja siis natuke turborõhku keeratud ja siis juba sai mingi kivi-chippi vahetatud. Ühesõnaga, see oli nagu kosmos võrreld sellega, mis täna võimalused inimestel on, eks ju. Ja summutid keevitatud kokku seal erinevate autode summutitest ja igast põnevad asja tehtud. Ja siis filmitud, kui kiire see auto on, siis sul ei olnud varianti, millega mõõta mingi GPS ja mingit asju polnud, siis pandi kaamera istme külge selline suur klapiga ja stopper ja spidomeeter ühe kella peal ja siis põhimõtteliselt mõõtsime, et saime 4 sekundit 100 ja juhker tehnoloogia oli. Kord 4 sekki 100 oli selle ajal ikka väga kiire. Tegi auto. Ja mis rehviga oli täitsa tavalise, ma ei mäleta isegi, mis firma rehv see oli ja siis kui Lasnamäe kanalis käisin, siis ma sain ühe sõbra käest, kes on tänaks hetkeks kadunud muidugi juba meie seast, aga sain tema käest ühed vanad ringrajas likid, äkki need olid vist 20 aastat või 15 aastat vanad kõvaks plastikmassist läinud, siis ma pidin need kõvasti burnouti tegema, et nad pehmeks muutuks. Noh, muidugi nendest efekti ei olnud, aga äge oli vaadata ikkagi kõrvalt, vaatasid, väike ratas oli taga ja suur ratas oli ees. Noh, ühesõnaga sealt hakkas ja see Nissan 200. Aga kas sel ajal tegid sa siis juba nagu ka teistele mingit teenust või sa töötasid a la Fakta autos ja kõrvalt? Ja ainult sõpradega koos ehitasime. Õhtul lubati töökotta ajada tõstuki peale auto ja siis tegid lihtsalt. Ja siis ma sain seda seal tõstuki peal teha. Meil oli ka tegelikult ka Pelgulinnas üks garaaž, kus siis tegelikult ma paigaldasin töö kõrvalt veel alarme oma klientidele ja niimoodi ma siis elasin. Autoalarme siis, jah? Autoalarme, jah. Sest ma Fakta autos olin pärast viimased aastad olingi auto elektroonik, kes paigaldas lisavarustust autodel, tutikatel autodel. Millal sul see asi nagu spordiks läks?
ma arvan, siis läkski see 2002 üks aastal, mille ma siis esimese debüüdi tegin, siis muutuski see professionaalseks, sellepärast et tollel hetkel oli vaja, et rattaid juba vahetada ja siis oli vaja nitrot täita ja siis oli juba vaja võib-olla mingit hooldust teha seal Vinissis, on ju, ja siis mul juba tuli sõber Karol tollel ajal tuli juba appi ja siis mingi hetk ma ostsin juba Nissan 300 selle ZX-i tõin Saksamaalt ise, sest et mu Nissan 200-ga juhtus väike pahandus, see läks põlema ja siis kindlustus ostis ta ära mult. Seda siis tänaval, ma saan aru. Tänava peal, jah. Sul oli kasko sellel autol? Jep, ma tegin kasko talle peal. Ta on nii uus auto, tollel ajal oli see väga kallis uus auto. Kui sa tohid sellest korra lähemalt rääkida, mis juhtus sellega siis? Armaturi all tekkis mingi lühis ja seal midagi... et see mitte üldse nagu kuidagi turbost seotud? Ei, armaturi seest, salong läks põlema, aga kuna seda taastada ei olnud pointi enam, siis kindlustus ostis selle ära ja selle aja jooksul, kui ma kindlustusega asju ajan, siis ma juba otsisin endale Saksamaalt 300 ZX-i ja see auto nüüd muutus siis selleks legendaarseks autoks, millega ma siis alustasin oma seda sportlaskarjääri nagu professionaalsemalt ja olime pea igal võistlusel kohal ja selle autoga sai siis võidetud juba Eesti meistritiitleid ja Balti meistritiitleid ja lõppkiirusvõistlusid käidud nagu ja sellega sai kõik ära tehtud. Niikaua, kuni see auto muteerus järsku professionaalseks treileri autoks, mitte enam tänavaautoks. Kuigi selle Nissaniga tollel ajal ta oli 720 hobujõudu, kui ma sõitsin taga juba 10 sekundit, mis oli nagu müstika nagu 311 miilil ja ma vedasin veel sellega kahel kivisi vannitoa plaatimiseks koju sellega veel, et ta oli mul ikka igapäeva auto ja mul oli vanem poeg oli tollel ajal turvatoolis, siis temaga koos sõitsime ringi ja ikka nagu äge auto oli ja äge ajalugu ja mis see vanus võis olla ju 22, 3, 4 on ju, et noor mees alles. Aga sellel ajal olid sa siis veel endiselt nagu palgatöötaja? Olin endiselt palgatöötaja. Millal sa jõudsid selleni, et tegid siis nii-öelda tuuninguettevõtte või kas sa tegid üldse tuuninguettevõtte või tegid sa lihtsalt autoremondi töökoja, kus sai ka tuunida? Jah, see oli nüüd sealt jätk oli niimoodi, et ma Fakta autost läksin edasi Silber autosse tööle ja Silber autosse läksin juba garantiispetsialistiks, sain endale lipsu ja ülikonna ja istusin tagatoas ja finantseerisin oma võidusõitu ja sain isegi Silber auto sponsorit tollel ajal, mis oli nagu müstika. Nissanile. Ja Nissanile sain sponsori ja selle sponsori raha eest ma sain oma esimese uue vägeva käigukasti osta. Et see ei olnud mingi väike raha. Ja tollel ajal siis, kui ma olin mõnda aega seal töötanud, siis hakkas igav. Ja ma mõtlesin, et teeks mingi businessi. 2007 aastal tegime siis kamba peale transpordiettevõte ja ostsin sealt samas Silber autost 2 veoautot ja et veel paremini finantseerida seda võidusõitu, et oleks veel rohkem vaba raha, et tegelikult ei olnud võidusõitu ja elu ei ole ju kerge, see kõik teavad, et palgatööga seda teha on nagu eriti keeruline. Ja ega niisama pole väljend vaene võidusõitja. Ja võidusõitja varem või hiljem jääb vaeseks, kui tal ei tule kuskilt seda kühvliga peale seda raha. Ja ma ei ole veel ühtegi võidusõitjat näinud, kes lõpuks vaeseks ei jää. See on kõik, kes räägivad, et mul on piiramatu eelarve, räägivad seda 3 aasta pärast, et neil raha on otsas. Ja nii kuidas saada miljonäriks, eks ole? Esmalt tuleb olla miljardär ja hakata võidusõiduga tegelema. Ja tollel ajal siis sai tehtud see transpordiettevõte ja sellest transpordiettevõttest siis kasvas see idee, et võtaks Mustamäele väikse garaaži ka rendile ja Mustamäe Kadaka teele sai siis üks ruum renditud, ma ei mäleta isegi palju see ruumi, 600-700 ruutu ja teeme sinna garaaži, kus teeme ka veel auto remonditöökoja ja siis ka üks osakond sellest, kuna Tõnis Toome oli meil pundis, hakkab ainult autosid tuunima. Põhimõtteliselt 6-7 meest teeb remonti ja 1 mees tuunib ja nii me tegelesime päris palju aastaid seal. Siis me juba ostsime Dünopingi ja nii see läks ja lõpuks kolisime siia Peetrisse, nii et see ajalugu on aastast 2009 on siis mul reaalselt auto tuuning ettevõte. See on ka mõned aastad on olnud. 2009, ei oska arvutadagi, päris palju aastad juba. Ma korra kerin tagasi sinna võidusõiduautode poole, et ma loen siit nimekirjast, et peamiselt on sul ainult Jaapani autod. Minul endal.
jah, no ja need ja see on kähkusõidukad. see tuligi sealt sellest faktoauto Jaapani autode teemast, ega seal, kui sa iga päev nägid neid kõige uuemaid ja ägedamaid Jaapani autosid, siis sealt ilmselt see külge jäigi ja ega ma täna ka neist ära ei ütle, aga elu on teinud selle keerdkäigu, et täna ma tuunin enamjaolt ikkagi Ameerika autosid. Jah, et meil on täna hetkel, eriti selle Racetune'i sünni järel on meil klientuur selline 90% Ameerika autosist, et nende omanikud on maksejõulised täna, sest nende omanik on täna Eestis olust rohkem kui Jaapani auto omanike, mis oli ennem, ütleme siis aastaid varem. Kas sa räägid nüüd nagu uutest või milleski sellisest, mis meil ei, praegu ma selja räägin taga on? mõlemast, et selliseid klassikuid käib meie juures täna siin aasta jooksul, mida me oleme teinud, selliseid tõsisemaid töid on 10 juba olnud. Ma täpsustaks korra neile, kes meid ainult kuulavad, mitte ei vaata, et tegemist siis 70ndate alguse Mustang Mach-1-ga. Näiteks selline, eks ju. Siis, aga põhiliselt on ikkagi sellised 2010, 2020 seal vahemikus olevad Ameerika autod, mis on täna nagu plahvatuslikult Eestisse tekkinud. Mustangid nagu nii enamasti. Ja Chargerid. Ja neid on nagu roppu moodi ja ütleme, need on lahedad kliendid ja need tundubki, et need on, autod on läinud tegelikult üks taskukohaseks. Ja ma just tahtsin öelda, et ilmselt sellepärast ka, et auto on tegelikult väga kättesaadav. Sa saad nii palju selle raha eest nagu. Neid hakati tooma massiliselt Eestisse täitsa legaalselt euromudeleid, mida varem ei olnud ja see on põhjus. Ja täna hetkel on lahe, ma ei lähe nädalat mööda, kui ma mõne Chargeri või Challenger'i või Mustangiga Dünos ei ole näiteks. Ja siis, või siis me ei tee iga paari kuu tagant mõni 700, 800, 900 hobujõudu Challengeri teki näiteks iseenesest meil siit majast. Et niisugused asjad on lahedad ja ma olen õppinud neid nagu armastama võib nii öelda. Ma muidugi vaatasin, meil on täna väga ilusti taustaks täpselt Jaapani ja Ameerika auto, millest meest rääksime. Ja meie garaažis selliseid asju näebki iga päev, et see ei olnud täna hetkel, kui te tulite, siis me tegelikult ei lavastanud midagi, meil lihtsalt juhtus niimoodi. Tehniliselt on siin üks Vene auto, mis küll kaadrisse ei jää paraku, aga nii ta on. Aga siin on ja sellest Vene autost kindlasti YouTube'is meie kanalil kunagi saate vaadata. Väga äge. Absoluutselt jah, aga lõpuks jõudsid ikka ringiga Garbussi juurde tagasi. Ei, sellele on pandud Opeli mootor peale, ei jõudnud. Ma mõtlesin küll Mustangit, mis selja taga on ameeriklased. Aga sellel ei ole karburaator ja miks ta on minu juures ongi sellepärast, et see karburaatori asemel on pandud Holly Sniper juba sisse pritse ja tänu sellel ta jõudiski meie juurde ja siis sealt edasi juba muud tööd ka tulnud, et Holly Sniper on niisugune kihvt toode, et mida siis pannakse karburaatoriga autodele, et visuaal jääks vana. Et keegi ei saa aru, et seal ümmargus rõhufiltri all on siis midagi popimat. Ja kapoti lahti teed, siis on ikkagi nagu... Ja samas ei haise sul enam bensiini järele, ökonoomsus on kukkunud 15 liitrit sajale. Samas see hais käib sinna asja juurde minu arust, see on... Usu mind, et ma olen umbes 20 aastat seda haisun uusutanud Dünopingis ja enam ma ei igatse seda. Nagu Dünopinki tullakse ka nende karbussidega? Õnneks enam mõõtmas küll käivad, aga ma reguleerima ei tule. Aga lihtsalt, et kui sellest haisust rääkida, siis ma arvan, et 5 aastat tagasi ma tundsin, et ma tervis ei pea vastu enam. See jääb sulle kopsudesse kinni ja sa köhid nädalaid, kui sa oled päev otsa sellise autoga. Sina ei istu gaasimaskiga või? Ei, ainult etanooli või alkoholikütustega panen maski pähe. Bensiiniga ma ei ole veel, jah. Tõmbab just sisse. Ma ei ole selle bensiiniga, ma ei ole veel tundnud, et mul pilt läks taskust, ma otseselt on ikkagi ventilatsioon olemas ja ei ole midagi kahtlast või probleemset, aga see etanoolikütuste või siis metanoolikütustega on see teema, et on nagu salakaval ja üks hetk avastad, et sa seadistad, aga ei tea mida ja milleks sa siin oled ja siis, kui koju lähed, siis on sul kopsus niimoodi, et isegi mõõdad kellaga seda hapniku sisaldust veres, siis vaatad, et see on juba haiglasse minekna. Oled vahel oksendanud ka pärast sellist? Ei ole oksendanud õnneks. Mul on nii hästi karastunud, nagu ma ütlesin, 10 aastat saadik. No ma ei tea, mul üks sõber, endine driftimees, temal oli summuti juhi ukse juurde alt väljas ja siis jube rikkalt käis. Kui võistlus oli läbi, siis läks kükitas maha ja oksendas näiteks, et terve päev otsa hingas seda sisse. Aga tema, ma arvan, et ta ei tee enam seda lollust ja ta õppis sellest midagi. Ma arvan, et ma kuni 35 aastani
ka nagu suhteliselt kergekäeliselt võtsin seda, sest me olime oma võidusõiduga reisinud Rootsis ja Soomes ja igal pool ja me seda vingugaasi on ikka saanud hulgi hingata, aga nüüd olles pea 45, siis saad aru, et äkki mõned tervisehädad oleks olemata, kui oleks võtnud natuke tõsisemalt noorest peast. Aga kas sa täna ei sõida enam? Võin öelda, et sellisel tasemel enam mitte. Ilmselt ma sellisel tasemel Kas sa ei taha? Ei tunne puudust enam. Sa ei isu täis? Jah, sest et kui ma 2021 aastal tegin viimase stardis, ma olin tegelikult indu täis, ma olin teinud selle COVID-i tõttu oli väike paus tekkinud ja läksime ja siis ma sain aru, et selline maailmarekordite ja maailmameistrite ja Euroopa tiitlite ja tagaajamine, see ei tee muud, kui see teeb su vaeseks. Aga kui sa ei sõida karika pärast, või for fun? Sellisel tasemel sa ei lähe nalja tegema, sest et sinust tehakse naerualune üks hetk, et sa käid siin mingit nalja tegemas ja kuna sinu äri ja business ja oli selle ümber üles ehitatud, siis sa ei saa enam nalja teha, siis sa pead olema tasemel, et sa oleksid, nagu ma ennem rääkisin, usaldusväärne, tõsiselt võetav ja kui me seal tulime kõik tagasivõistlustelt, olime mornid, et midagi juhtus ja ei läinud nii, nagu sa tahad, siis sa said aru, et on aeg tõmmata natuke tagasi ja parem panustada see aeg klientidesse ja me nüüd täna hetkel ma lähen võistlustele hea meelega. Ma tulen tagasi rikkamalt kui kunagi varem ja kliendid sõidavad kiiresti ja rahul on ja tekib neid juurde ja see on minu jaoks nüüd see uus väljakutse. Et ei ole vaja kogu aeg seal sees istuda, mitte, et mul ei oleks kihku, ma tahaks mõne niisuguse 8-9 sekundi autoga kihutada ja tulen tagasi ja mul ei ole vaja sinna 20 000 eurot uut mootorit ehitada enam. See on korra väga äge, et sa tõid sisse selle ärilise poole, et kui palju vastab tõele see win on Sunday, sell on Monday, vana Ameerika väljend. See on üks ühele täiesti tõde, sellepärast, et meil oli need meistritiitlid tõid meil töökoja täis. Sõna otseses mõttes mul esmaspäeval oligi telefon punane ja helistati, et ma tahaks teie juurde tulla ja me näeme, et te olete osavad ja ägedad ja kui sa nagu kogu aeg neid õhku lased, siis võid arvestada, et sul töökoda jääbki tühjaks. Aga te olite ilmselt ühed esimestest, kes hakkasid tegema nii-öelda igast võidusõidust terviklikke videomaterjale, neid siuksed tänases mõistes V-looge, et käisite ju Lasa ja Väints tegemas iga kord ja niimoodi aastaid. Esimesed YouTuberid Eestis. No peaaegu lihtsalt, et mitte YouTube'i kanalis, vaid tol ajal oli see Motors 24. Aga kui palju arvad sa, et see oli seotud sinu nagu sportlike tulemustega ja kui palju võis olla seotud hoopis sellega, et sa suutsid promoda oma sportlikke tulemusi? Eks selle mõlemal on oma osa, kui ma hakkan mõtlema, tollel ajal ei olnud see YouTube ja televisioon ju nii levinud, et sa pidid ise kuhugi suruma ja tegema ja keegi ei leidnud sind üles niisama, aga samas, kui ma hakkan nüüd mõtlema, kuna seda materjali keegi ei tootnud, siis ma saan ka aru, milleks see nii hästi lendu läks. Näiteks 2012, 13, 14 aastal ma ei saanud minna mitte ühtegi lõbustusasutusse ööklubisse niimoodi, et mul ei oleks 10 venda ümber ja ahistaks mind terve õhtu otsa. Et ma ei saanud mitte kuskil ennast vabalt tunda, see oli, ma isegi saan aru nendest kuulsatest inimestest, kes põgenevad ja ostavad nendele metsamaju ja on seal peidus ja lähevad hulluks peast, sest ma ei saanud enam isegi poodi minna ilma, et tuleks keegi rääkima juttu ja mida vabameelse keskkond oli, mingi biokeskkond või jaanipäev või kus iganes ma sattusin, seda hullem oli olukord ja need videod päädisidki sellega, et ma lõpuks ise ka pugesin peitu ja ei tahtnud enam filmida ja me ei võtnud enam kaamerat kaasa sest et sellega kaasnes nagu selline üleliigne tähelepanu ja need mõõtatud e-mailid ja telefonikõned, mis iga päev olid, tegelikult oli ka natuke pahupoolt sellele, aga nüüd aastad hiljem ma teen jälle seda. Nüüd on turg nagu muidugi küllastunud. Ja mu fännid on vanemad ja natuke intelligentsemad inimesed targemad, ja nad ei ole enam päris 13-14 aastased ja siis
või noh, ütleme siis no täna teed 18 sa aastat. muidugi niivõrd palju spetsiifilisemat materjali ka, et sinu kanalit ei ole väga palju mõtet jälgida, kui sa autodest palju ei tea. Ja kui sind ei huvita see teema. Et kui sind isegi võidusõit võib huvitada, nagu kuidas nad kihutavad ja ma ei tea, siuksed ägedad asju teil teevad. on seal päris süvitsi ja tehniline aga see mu eesmärk ongi, et ma tänast YouTube'i kanalit ma teengi rohkem tõsistele autohuvilistele ja ma proovin nii avatult ja nii, ütleme siis, lihtsalt seletada asju, et tekiks inimestel usaldus, et see vend saab aru asjadest ja vaataja saaks ka aru asjadest, need, kes autohuvilised on, et ma ei räägi väga üleliia keeruliselt seda asja lihtsalt seal. Aga noh, muidu on tore. Oota, kaua seda YouTube'i teinud olete nüüd? No natuke üle aasta juba. Et iga nädal video, selles mõttes, et mõned saated Iga nädal video. Ja te nagu ilusti püsite ei ole vahele jäänud ja pigem on isegi vahest olnud 2 videot nädalas. Ja praegu veel ei ole ära väsitanud? Ei ole väsitanud, jah. Sest mul on rõõm seda materjali toota, kuigi on olnud päevi ja hetki, et ma lihtsalt, kui ma olen nüüd Dünos või teeme siin mõnda autot, siis tegelikult mingi 20-30% autosid me ei filmigi üles, lihtsalt liiga palju läheb teemat kordama ja võib-olla on sama auto just olnud ja siis ma pole enam filminud ja vahest on lihtsalt väsimus ja ei vitsi kaamerat kätte võtta, aga kuna materjali tekib tahes-tahtmata iga paari päeva tagant ikka midagi, siis õnneks mul on Lauri, kes viitsib selle jama pärast kokku lõigata ja see on ilmselt suur töö ja see kokku lõigata ja teha, siis ma olen nüüd proovinud ise seda materjaliga natukenegi nagu selekteerida ja sorteerida talle, et ta oleks parem kokku lõigata. No sina oled nüüd olnud küll, ütleme nii, et absoluutselt igast vaatepunktist seda kõike näinud, et sa oled olnud sõitja, sa oled olnud nii-öelda sponsorluse saaja, sa oled olnud, nüüd oled meediatootja, oled olnud kaamera ees, kaamera taga, kaamera igatepidi seotud sellega, sa oled olnud, ilmselt oled ka sponsorluse andja olnud. Ikka, ja muidugi. Nüüd, kui palju sinu poole üldse pöördutakse võib-olla samasuguste soovidega, kus noored uljaspead tulevad, ütlevad, et kuule, Viljar, et sponsoreeri meid, on ju? Jah, sponsoreeri meid, ja sellest lähtuvalt, et kui paljud ja mida sa üldse vaatad selle juures, et kas loevad võistlustulemused, kas loeb hoopis see meediakuvand ja see nagu tohutu töö ja vaev, mis sinna kulutatakse, et kus see tasakaal on või mis see nagu sinu jaoks kõige olulisem on? Peavadki istuma, sellepärast, et see ei käi mitte ainult sinu kohta, vaid see vastus võib olla tegelikult kõigile ühele. Ma annan siis natukene nõu ja valgustan, on ju? Ütleme niimoodi. Kui ma ise olin aktiivne võidusõitja ja ettevõtja, siis me lepsime kokku, et me väga suurelt ja väga, ütleme, suurte mahtudega ei sponsoreeri teisi, sest meil oli oma väljund olemas ja lihtsalt ei olnud pointi nagu raha välja anda, kuigi endalgi oli seda vähe, eks ju. Siis nüüd, kui ma enam nii aktiivselt ei sõida, siis me tegime äriliselt sellise otsuse, et me sponsoreerime, aga mitte rahaliselt, vaid me reaalselt aitame võidusõitjaid nii seadistuse ja mingite asjade või osade või tööga. Ja meil on välja kujunenud mingisugused seltskonnad, kes siis meie sponsorid on saanud ma juba sponsoreerisin sellel hetkel, kui mul veel seda racetune'i ei olnud, juba sponsoreerisin tööga ja oma seadistuste ja abiga, siis on sellised tegelased nagu, kes lisaks headele tulemustele, nad ei pea olemagi tegelikult tipp, nagu, kes on esimesel kohal kogu aeg, aga kui nad kajastavad oma tegemisi sotsiaalmeedias, on tänulikud ja märgivad meid ära, kui me oleme neile abiks olnud, siis need on tavaliselt olnud need sõitjad, kellele me oleme siis ka iga aasta mingi panuse andnud ja tegelikult, kui sa hakkad nüüd mõtlema, siis osad võidusõitjad saavad, ma arvan, aastas siin 3-4-5 tuhande euro jagu reaalselt tuge meie käest, siis see ei ole vähe, sest ma ise tundsin muidugi väljajagaja, nagu sa jagad 10 niimoodi välja, oled sa 40 000 panustanud. Ja eks see töötund on ka muidugi väga kallis, kui te ikkagi panustate oma tööaega. Oma tööd ja kui me räägime näiteks seadistamisest ja Düno tunnist, siis seal on 150 eurot tund ja kui ma nagu päevi ja päevi seal nende peale nagu kulutan, ma ei saa öelda, et ma kulutaks, ma teen seda rõõmuga,
aga kui ma võtan otsuse vastu, et ma selle eest arvet ei tee ja olen tänulik, kui meid tänatakse ja võib-olla pannakse autole peale mingisugune kleebis, on ju, siis ma teen seda rõõmuga ja ilmselt teeme seda edasi ka, sest et tead, iga asja eest raha ka ei jõua küsida. Et tegelikult on vahest tore aidata neid, kes, ma näen, et nad on hädas. Ma näen, et on hädas, nad ei saa aru, kuhu poole ja kuidas edasi minna, siis ilmselgelt on mul kogemust rohkem kui 25, 6, 30-aastasel võidusõitel, kes alles hiljuti alustas, on ja ta ei orienteeru selles turus, kes siis mida oskab ja kui palju. Hoiad neid siin autokultuuris ka sees. Jah, just, ja ma võib-olla toodan endale tulevikuks kliente niimoodi. Sest kui nad lõpetavad võidusõitmi, siis hakkab neil lõpuks ka raha üle jääma. No vaat ongi jah, praegu ma näen, et raha on vähe kõigil võidusõitjatel ja ma vanasti oli arvamus, et rallisõitjad on kõige rikkamad, siis täna ma ütlen sulle, et rallisõitja on täna hetkel kõige suuremastes raskustes, sest rallisõidus on vaja raha alati ennem kätte saada, kui ta rallile läheb, sest vastasel juhul ta kuskile puu otsa lõpetab ja sina seda raha näed viimasena, nii et nii see paraku on lihtsalt. Tulud võivad ju suured olla, aga kulud on samuti väga suured, eks ole? Väga suured on kulud, jah. Aga milline on siis see nii-öelda hea sponsorluse küsimine, mis läbi läheb? Ja kuidas üldse välja näeb? Mitte nüüd meie kuulajad, ärge nüüd arvake, et te võite kõik saata Viljarile meeletult neid masse, aga tehke tal vähemalt valimine keerukamaks ja tehke hästi need asjad, nüüd kuulake, eks. Jah, vahest on, ma mäletan omast käest, tegelikult meie enamus sponsorrahasid tuli ikkagi läbi tuttavate sõpruste, mingite diilide koostöö, kunagi ei olnud niimoodi. Oli üksikud juhtumid, kui sa läksid ja kirjutasid popi kirja ja võib-olla meil oli see eelis ka, et me saime mingit videomaterjali ja tänu Veinsile ja Laasile ja selle Motorsile ja Vroomerile ja saime neid videomaterjali kaasa saata ja linke ja asju. See aitas nagu palju, aga ütleme nii, et täna hetkel ma isegi, kui keegi küsib, siis ma isegi olen nõus tegema allahindlust ja olen nõus tegema suuri allahindlusi väikese klepsu eest, et aidata neid noori võidusõitjad, kes on eriti, mis mina ise saan teha, on just autode seadistamine, mõõtmine ja võib-olla diagnoosimine, võib-olla nõuandmine, võib-olla mingisuguse suuna kätte näitamise näol, aga põhimõtteliselt jah, nii ei ole mõtet neid meili saata, et tere, mul oleks 5000 € vaja, ma paneks teie klepsu ukse peale, et ma reeglina ikkagi uurin. Mis teeb ta siis nagu tõsiselt võetavaks? Ja, kus ta peab tulema kohale, koputab uksele? Tegelikult ma hammustan läbi, tegelikult igaüks saab aru, milline on tõsine võidusõitja, kes on järjepidev, kellel on plaan tulevikuks. Need reeglina ütleme siis, teevad mingisugust YouTube'i või mingisugust kanalit kasutavad sotsiaalmeediat ära. Nende inimestega on selles mõttes, et sa saad kohe aru, et sa saad ka midagi tagasi, isegi kui ütleme, et tulemus ei tule. Aga ta võib-olla sinu jaoks on kasulik ettevõttele ja nagu elu näitab, siis ma võin ju siin olla juba aastaid Racetune'i tegelenud ja mitte enam VK Motors, siis inimesteni see info ikka ei jõua. Iga päev võib neid näiteid tuua ja see, kuidas see info liigub näiteks läbi noorte võidusõitjate või siis mõne kogenud võidusõitja kaudu, siis see on alati teretulnud ja ma olen nõus panustama nii aega kui raha natuke, jah. Võtad üksipulgi ette nii-öelda inimese auto, ütled, et mis tehnika sul seal on, eks räägi, mis sa kavatsed sellega veel teha. Tuled minu juurde ja ütled mulle megaskõrt ja ma tahaksin, et sponsor korras seda seadistaks, siis ma isegi raha eest ei tee seda kahjuks. Et nii see on lihtsalt, et ma ikka valin seda tehnikat ja potentsiaali ja vaata, ma ei saa oma nime ja brändi taha panna asjale, millesse mul usku ei ole. Ja kui ma saan juba aru, et see on surnult sündinud, ja siis ma olen nõus, ma annan tasuta nõu, kuidas edasi minna ja kuidas see tulemus saavutada, aga ma ei sponsoreeri kindlasti seda üritust nagu rahaliselt ja isegi paljudel juhtudel ma ei taha, et sa paneksid klepsu ära maini, aga ma olen nõus, ma aitan sind lihtsalt nõu ja jõuga, eks ju, lihtsalt kaamera ja taga, nii et keegi ei tea. Et see on jah, aga sponsorraha on raske saada igal juhul, ükstapuha
kui kõva mees sa oled. Noh, igal seadistajal on oma eelistused, eks ole, Jaa. et ma loodan, et nüüd ei võtnud sedasi, et megaskürt on kohutavalt halb asi. Ei, Ta on väga soodne asi, mille saab esimeseks, eks ole, hästi peale ise panna. ehitajatele, kes ise teevad, on tooteid hästi palju, mida mina ei seadista. Aga mida sina seadistad? Küsime niimoodi. No enamjaolt seadistan ikkagi tuntud brände, sellised, kus mul on tugi, mul on update, mul on probleemide puhul võimalik pöörduda. Aga nimeta meie kuulajatele, vaatajatele, mis on mul need kodulehel tuntud tegelikult, mul see ei olegi mingi saladus, kodulehel on tegelikult meil põhiasjad on olemas, mulle väga meeldib Haltexi seadistada, ma seadistan Motecit, ma täna olude sunnil seadistan Maxecut ja siis ma Ecomasterit ja siukseid asju, mis on sellised tuntud brändid, on ju, nendega nendel on infot, nendel on osi, nendel on, ütleme siis, mingisugust, ütleme, maaletooja tuge ka olemas. Ja ma tean, mida ma seadistan, on ju, aga igal tootel on omad piirid ja kui keegi ütleb, omad head ja vead ja kui keegi ütleb, et ma tahan sõita 6 sekundit näiteks kiirenduses ja et sina seadistad kogu aeg, siis ma ütlen sulle, et see aju on vaja sinna peale panna, vastasel juhul ma lihtsalt ei aita sind, on ju. Kui sa tahad, et mul on 500 hobujõudu, ma ei tea, BMW, et ma tahan drifti sõita ja üldiselt nagu sõidan etanooliga ja käin ainult nendel võistlustel ja pane mul see Ecomaster siin laulma, siis ma panen, ei ole mingit probleemi. Kõik on hästi, ma ei ütle ei, aga kui sa tuled siukse nagu ma enne mainisin, see megaskvirdi või mingisuguse asjaga, et palun garanteeri mulle tulemus sellega ja sõidan aasta läbi, kahjuks selle tootega pead sa ise hakkama saama, muud midagi. Või pöörduma kellegi teise poole. Või pöörduma kellegi teise poole, kes sellega tegeleb ja Eestis on need mehed olemas. Kahjuks elu näitab, et järjepidevust ei ole täna enam noortel ja nad esimese faili järel hakkavad kaduma siit need teenusepakkujad ja mis on veel kurb, on see, et õpitakse kliendi auto peal, mitte enda auto peal. Et kui sa tahad õppida ja nagu areneda, siis osta endale auto ja hakka seda arendama ja õpi ja harjuta ja sulata neid kolbe, palju jaksad ja sa saad selle teadmisest, tegelikult on õpitav teadusega, see ei ole ju mingisugune must kunst, et kõik on õpitav ja lihtsalt ära seda tee kliendi auto peal. Kas selleks võiks nagu sobida enam-vähem ükskõik milline nendest paljudest ajudest? Et õppida nii-öelda, hakata pihta? Vaata, see seadistamine ja autoseade ei ole ainult kütuse ja süüte tabel, tegelikult on, ütleme, siuksed tuntud ja kallitel brändidel on sul juba, ma ei tea, 8 kütusetabelit, 8 süütetabelit. Sul saab ennem fantaasia otsa kui selle raua võimekus või see softi võimekus. Ja vaat see on juba see koht, kus sa õpid midagi. Ja see koht on see, kus mina õppisin võidusõidus, meil oli vaja jooksvalt teha mingisugust käigukasti, mingit solenoidi juhtida ja sa lihtsalt teed custom tabelid, custom axised mingitel tingimustel, mida sa ei saa sellise odava brändi ajuga teha. Esiteks, teiseks on see, et tänapäeva autodel, kui sa võtad nüüd suvalise mis iganes, margi Audi, BMW, Nissan, siis nende mootori juhtajudes on long trim, short trim. Räägi maakeeli. No need, ütleme siis, kütuse õppimisfunktsioonid, see tähendab seda, et kütusetabelit on kõik õpitud, on short trim on siis lühiajaline korrektsioon, kus siis korrigeeritakse laivis ja kui korrektsioon läheb mingist protsendist kõrgemale, siis kirjutatakse see väärtus long trim tabelisse, et jätab selle meelde ja siis jääb short trimi natukene ainult reguleerida ja siis ta õpib selle tabeli sinna paralleelselt ja kasutab seda siis põhitabeli täiendamiseks. Vaat sellised asjad odavatel lihtsatel ajudel ei ole olemas, aga täna kallitel võidusõidu ajudel on kõik need funktsioonid olemas nagu kallitel Boschi tehase ajudel. Ja vaat seal on see teema, et nüüd tuleb tunne, et ma tahan, et see auto, täna ma 30 kraadi sooja on ja ma seadistan selle auto ära, homme on 30 kraadi külma ja ma magan rahulikult nagu väike laps ja ma tean, et see auto käib ja see ei lähe laiali. Vaat sellist asja sa odavate ajudega kahjuks teha ei saa. Ja inimesed ei saa aru, et nad hoidsid kokku 300 eurot aju hinnas ja pärast panevad 1300 eurot järel seadistamise peale selle raha ära. Nii, aga selle teema nii-öelda lõpetuseks sinu retsept alustavale autoseadistajale?
et kui ta Ma pean kohe mõtlema. kui ta tahab 25 aasta pärast olla uus Viljar nii-öelda, et ma kust ootan tema oma peaks täna alustama? poegadest sellist No võt, no võib-olla nendel on natuke rohkem know-how'd võtta, aga kas peaks ostma siis selle rida 6 mootoriga BM-i, panema sinna turbo, mingi aju ja hakkama seda vaikselt näppima või? Võta juba suvaline vabalt hingav auto, eks ju, selles mõttes, et ei ole vaja sinna turbotada teha, eks ju. Mu telefon hakkab ka helisema, et juba kuulsid, juba küsivad küsimusi. Ühesõnaga, ära võta mingisugust moodsat kallist tehnikat, ära topi sinna väga keerulisi asju külge alguses. Minu soovitus on võtta täiesti tavaline vabalt hingav mootor, on see 1 liiter või ta on 6 liitrit, vahet pole. Ja täna hetkel, ma arvan, et kes on huviline, keskmisest suurem huviline, suudab selle juhtaju peale panna juba YouTube'i ja tootja juhendite järgi. Ja ta saab isegi maaletooja käest tegelikult tehnilist tuge, kui see maaletooja on tõsiselt võetav täna hetkel konkreetsel brändil. Seadista see auto ära, sõida, õpi külmkäivitusi tegema, õpi gaasipedaali rikastusi tegema, proovi erinevaid kütuste peale teha, etanooli peale seesama vabalt hingav mootor. Ja kui sa need asjad kõik selgeks saad, siis mine ülelaadimist seadistama. Juba pane sinna turbo peale või vali teine mudel on ja siis hakkad juba, kui sul on kõik need fundamentaalsed asjad selged, mis puudutavad kütust ja süütetabelit, siis mine ülelaadimist seadistama, sest et see on sinu jaoks juba lihtne see teine pool on ju. Ja niimoodi samm-sammult lähed keerulisem, siis sa lõpuks saad aru, et selle ajuga sinna saab ju mingi 60 andurit panna, sa saad ju nende anduri info alusel, sa saad juba tarkust, kuidas midagi käitub, sa saad panna sinna ajusse kas või amordi käigud, sa saad sinna käigukasti juhtimise sisse ehitada, sa saad võib-olla tervet oma käigukasti sellega juhtida, sealt tagasisidet, mismoodi ja siis neid logisi, mida on veel on, et mitte kallitel ajudel, headel juhtajudel, täna ei olegi olemas kallit ja odavat aju, vaid täna tegelikult on suhteliselt hinnad on suht sarnased, seal 1500 ja 2000 vahel on enamus juhtajud, see ei ole oluline, kas see on hea bränd või niisugune kallim bränd on ja võtad nüüd siis logi lahti, siis saad aru, et ühel on logi, teisel on mingi nali on ja võtad selle logi kiiruse, ütleme siis selle info alusel sa saad juba nagu, sa saad nii palju tarkust, et kui sa oskad nagu seda, ütleme siis tõlgendada või siis enda jaoks lahti seletada, et see seadistamise oskus ei ole arstiteadus, et sa pead lugema ropult raamatut, aga sa pead tegema ropult praktikat. Sest et kõiki asju ei saa ja praktika on praktika ja sealt tuleb sul siis see teadmine ja tarkus ja kui sa teed midagi valesti, siis kaks varianti. Vabalt hingav autoga sa ei saa lihtsalt nii ruttu kõrvetada ja sul ei jää see projekt pooleli, vaid sa võib-olla ma arvan, et sa ei tee võib-olla mootorile nii ruttu midagi viga, et sa saad nagu jälle seda uuesti proovida ja kuna dünopinki kõigil ei ole, dünopink on see, dünopink on niisugune tore asi, et sealt sa saad hästi lihtsalt tagasisidet, mida sa teed, siis täna on võimalik igasuguste seadmetega mõõta kiirendust, mingist kiirusest kiiruseni, käigust käiguni või mida iganes ja nii sa saad tagasisidet, et ei ole vaja, nagu meie omal ajal tegime siis lennuväljal 5 käik, 200 kilti tunnis, kõrval vend läpakaga ja loodad, et surma ei saa ja õhku ei lenda, vaata, et kõrvaklapid ja mingi toru ja täna hetkel on palju turvalisemalt võimalik õppida seda ametit, aga tee seda enda tehnikaga või siis väga hea sõbra tehnikaga, mitte kliendi. Tuleb endale koolimaterjal osta. Et nende õpetussõnadega ongi paslik tänaseks see osa kokku Ma lähen tõmmata. nüüd mõtlen järele nendele asjadele, mis ta siin just rääkis, et juba lihtsana kõlas kõik, aga Tegelikult ongi lihtne, Jah, ja ma usun, et järgmise nädala saates jõuame me tegelikult rohkem rääkida juba ka natuke sellest süvitsi, jah. kuulsast Godzillast, võib-olla tänavaautode seadistamisest üht-teist ja kõigest muust sellisest ka, aga seniks kindlasti pange meie ja ka Viljari enda kanalile, Racetune'i kanalile like, share, follow, subscribe, Ja, kõik kõik siuksed saab. asjad. Ja kommenteerige ka.
jah, kui on mingid, ärge meilt numbrid küsige, et Seda Google'is leiab. selle leiab Google'ist. Aga ärge helistage, palun. Aga aitäh Kirjutage. sulle. Näeme Tšau. järg neljapäev.